Oh Allah the Almighty Allahu Allah Protect me and guide me Allahu Allah Oh to your love and mercy Allahu Allah Ya Allah don't deprive me Allahu Allah From beholding your beauty Allahu Allah Oh my Lord accept this plea Allahu Allah Hasbi Rabbi Cellallah Allahu Allah Ma fi qalbi gayrullah Allahu Allah Eñ büyük ve eñ dülber Ankarada camisi bu Hoca Tepe camisi. Caminiñ meydanı 4500 metr kare. İçinde konferens salonu, Affeder kitaphane, günahı otopark ve çeşit odalar bar. Alemin 88 padişahı metr uzunlığı minareti bardır. Yüreklerin penahı Minaretin İşit şerefine Allah em derdimi liftnen, bu em ahlarımı merdivenen Rahmeyle çıqılır. bağışla günahlarımı Hayreyle hem akşam hem sabahlarımı Hasbi Rabbi.